Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 27 Septanm. Nou demann en leskiz pour sa pti retar. Bann gran tit: dapre dernyen statistik Komisyon Eleksyon, apartir 5 er diswar, 69 poursan popilasyon voter in egzers zot drwa ozordi. Bann kandida prezidansyel in demann voter pour aksepte rezilta e bann ki pe selebre pour fer li dan lord ek lape. Plizyer stasyon vote in fermen 7 er diswar parey ti'n prevwar. E Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ansanm avek Clerk Lasanble, Madanm Tanya Isaac, in klarifye bann prosedir Lasanble, sirtou la ki'n annan sa eleksyon. Nou al lo bann detay aprezan. Depi bomaten, sitwayen Seselwa in vote pour elekte en nouvo prezidan e manm Lasanble Nasyonal. Dapre statistik ki Komisyon Eleksyon ti donnen ant 4 er ek 5 er apremidi, to partisipasyon voter ti en pti pe plis ki 69 poursan. E aprezan, nou pou al an direk Au Cap, kot nou pou zwenn Rodney Maria. Bonswar tou bann dimoun, nou isi kot stasyon vote Au Cap, e egzakteman 7 er 31, stasyon ti fermen isi. Sa se 12 erdtan pase, parey ti ouver 7 er 31 bomaten. Parey bokou dimoun in kapab swiv pandan lazournen, en prosedir ki'n pas ase byen dan tou bann stasyon vote kot nou'n pase. E isi Au Cap, zis pour les bann dimoun konnen, nou annan 3732 dimoun ki'n anrezistre pour vote. E ziska ler, dernyen statistik nou ti'n gannyen avek Electoral Officer, Msye Bennett Accouche, ti annan 3129 dimoun ki'n vote. Alor, en prosedir ki'n pas ase byen, i annan bokou bann pti detay ki'n pase, bann pti fot kekfwa ki'n arive, me sa i parey nou konnen, e sa i imen, me bokou keksoz i pas byen isi Au Cap. En letan ki'n reste touzour parfe e touzour ideal isi. Alor, nou pou donn zot en pe plis detay lo bann keksoz ki pe pase isi e letan bann rezilta pou konmans antre. Alor, mersi bokou, a pli tar. E sorti Au Cap, nou pou al English River, kot nou zournalis Angela Rachel in pare avek en rapor. Parey zot konnen, 7 er 20 bomaten, akoz de trwa pti kestyon administratif, pran en pti pe plis letan. A priori, se bann lanvlop sorti bann lezot stasyon, nou bezwen account for this apre nou konmanse. Nou konmans 7 er 20, e parey lalwa i demande, nou fini osi 7 er 20 aswar. An tou, dapre nou kont preliminer, nou annan en pti pe par lao 3000 dimoun ki'n kapab kas zot vot dan Perseverance. Selman nou pa ankor fini, nou pou al dan staz konte ankor dan 15 minit. La aprezan santral headquarters a ganny egzakteman sif ler nou fini fer nou kont. E kekfwa kantite letan zot krwar pou pran zot pour fini fer sa prosesis vote? Well, nou pe hope by, avek prosedir ki met an plas set fwa si, nou ekspekte, hopefully, between midnight and 1 o'clock in the morning, nou kapab fini konte, si napa okenn pti issues ki come up during the count. Savedir zot pa'n eksperyans okenn difikilte pandan lazournen? Pandan lazournen, non. Nou pa ganny difikilte, se annan voter, i annan trwa prosedir ki nou bezwen fer, bann voter ki pe pli spesyal, dimoun aze, dimoun napa dokimantasyon, dimoun ki'n sanz non. Otherwise, it go very well. Mon krwar depi 10 er bomaten a 11 er bomaten, napa preske personn dan lalis, kanta 7 er diswar, napa preske difikilte dan lalis, dimoun i vin par rafal, parey nou dir. Mersi, Msye Loizeau, e avek sa, mon retourn zot dan studio avek Gail. E sorti English River, nou pou sot delo, kot nou pou aprezan al La Digue, kot Julio Moustache in pare. Avek mwan isi lo zil La Digue, lekol primer sa zil kot stasyon vote pour bann Zil Pros. 7 er parey ti'n ekspekte, 7 er diswar, ti'n ofisyelman fermen pour okenn dimoun vote, 12 erdtan apre ki ti'n ouver 7 er bomaten, me baro li menm ti ankor ouver, sa an atandan ki bann bwat vote sorti stasyon spesyal Mahé, sa ti kot National House i arive. Se dan ver 7 er 20 ki sa bann bwat ti arive, e la baro li menm in fermen. depi 7h20 ziska prezan, i annan bann konsolidasyon ki pe ganny fer, fer sir ki tou bann papye i an ord, sa bann ki'n vot an deor sa stasyon isi, pour fer sir ki i match avek bann lenformasyon ki zot pe gannyen, tan kantite voter, si i byen, e fer sir tou sa bann non pe ganny tire lo lalis, pe ganny cross, konmkwa zot in vote, pour zot kapab balans byen zot bann sif. Ver 5er, i annan anviron 72% dimoun ki sipoze vote dan sa enn stasyon isi ki ti'n fer li. Zil Pros zisteman i enkli Fregate, North, Bird Island, Denis, Marianne ki lo sa enn zil, li malerezman napa personn, e osi Felicite. Isi la, parey zot kapab apersevwar par deryer mwan, i ankor annan bann deroulman ki pe fer zisteman pour fer sir ki tou bann papye an ord ki'n sorti Mahé e lezot stasyon vote, pour fer sir ki i match avan ki konte i ofisyelman konmanse. Sa enn stasyon isi lo La Digue, in ekspekte, i ti annan 2140 dimoun lo lalis, e parey mon'n dir, anviron 72% ti'n vote ver 5er ozordi apremidi. Nou pe ekspekte ki apre la, dan anviron 30 minit, ler sa bann konte i fini, la ofisyelman konte normal pour kont tou bann vot ava ganny fer, e answit lenformasyon ava ganny mete lo baro sa enn lekol, e osi bann dokiman i ava mont Mahé lo bato. Mersi pour swiv SBC, kontinyen swiv sa nouvel pour ganny plis detay lo sa enn eleksyon. E nou kontinyen vwar en pe bann sitiasyon kot bann stasyon vote, nou retourn lo Mahé, kot nou pou zwenn Pierrette Confiance ki Anse Etoile. Bonswar bann oditer, mon isi Anse Etoile, kot stasyon vote. Parey mon ti dir bomaten, i enn pli gran stasyon vote ki annan dan sa 26 distrik. E ver 6h35, dapre lenformasyon ki nou'n kapab ranmase, ti annan 3267 voter ki'n vote, e sa i dan 4191 voter ki ti ekspekte vote dan sa distrik. Laport ti ofisyelman fermen ver 7h35. Nou a rapel ki sa stasyon ti ouver 7h35 bomaten, e sa in bezwen ranpli sa kantite erdtan ki ti bezwen dapre lalwa eleksyon. E nou a rapel osi pour dir dan sa distrik bomaten ti annan enn de problenm ki EO sa stasyon in kapab donn leklersisman lo la, me parey nou vwar la aswar kot nou ete, i se sa landrwa ki nou'n gannyen dezinyen pour nou kapab fer nou travay, akoz nou ti'n menm dir ki nou pa sipoze dan sa stasyon, me nou'n en pti pe ensiste ki nou kapab reste la pour fer sir ki tou keksoz pe pas byen dan latransparans. Sa ki nou'n kapab vwar avek nou de lizye, se bann bwat ki ti pe ganny seal, ti pe ganny transporte sorti dan en lasal pour al kot en lot. E nou swete ki pli tar nou ava konn rezilta kwa ki bann voter dan sa distrik in swazir konman zot kandida prezidansyel e menm zot kandida ki pou reprezant zot dan Lasanble Nasyonal. E sorti Anse Etoile, nou al Grand Anse Mahé, kot nou pou zwenn Shirley Lesperance. Bonswar, mon isi kot stasyon vote Grand Anse Mahé, en stasyon ki ankor ouver aktyelman. Nou a rapel ki stasyon vote Grand Anse Mahé ti ouver ver 8h45 bomaten, e la i pou reste ouver ziska 8h45 aswar. Apard bann kandida prezidansyel, sa wit kandida prezidansyel ki tou dimoun in ganny loportinite pour swazir enn parmi ozordi, isi Grand Anse Mahé ti annan senk manm Lasanble Nasyonal, opsyon pour senk manm Lasanble Nasyonal ki bann zabitan in kapab swazir. Sa ti reprezantan LDS, US, MLS, SUM ek LNS. E Grand Anse Mahé, dan en total 2677 voter ki'n anrezistre, dapre dernyen statistik ki nou ti gannyen ver 7h30, selman 2124 ladan ki ti'n vote, e sa i en diferans 535. E pli tar, ler stasyon in fermen, la statistik final i ava vin disponib. Lot distrik dan rezyon Anse Mahé se Anse Boileau. Anse Boileau, li, stasyon in fermen ver en pti pe apre 7h30 laswar. Laba osi, pour Lasanble Nasyonal, bann zabitan ti annan swa ant senk kandida ki reprezantan LDS, US, SPNM, SUM e LNS. E Anse Boileau, dan en total 3456 voter, 2782 in al egzers zot devwar ozordi pour al vote. E en diferans 674 dimoun ki ti'n anrezistre, zot, zot pa'n al vote. E lo kote Port Glaud, Port Glaud li, stasyon ti ouver byen boner, ver 7h07 bomaten, e byen boner sa stasyon ti'n fermen. Ler nou'n pas laba ver en pti pe apre sa, ver 7h10 koumsa, stasyon ti'n fini fermen, e zot ti'n konmans bann prosesis pour met zot bann dokiman, zot bann resours an ord pour kapab konmans vote. E Port Glaud, dan 2101 dimoun ki ti'n anrezistre pour vote, 1816 in al egzers zot drwa e vote. En diferans 285 dimoun ki ti'n anrezistre, zot, zot pa'n vote. E Port Glaud, bann zabitan ti annan swa ant kat kandida pour Lasanble Nasyonal, sa ti reprezant LDS, US, SUM e LNS. E parey nou'n dir, i annan stasyon Grand Anse Mahé ki ankor ouver la. E en pe pli tar, nou pou fer en pti letour pour nou regarde lekel kandida Lasanble Nasyonal ki'n ranport sa eleksyon. Nou ava aprezan retourn zot studio Hermitage pour kontinyasyon nouvel. Nou aprezan retourn Au Cap kot Rodney Maria pour koz avek responsab stasyon vote laba. Nou isi dan distrik Au Cap, ankor enn fwa, de nouvo, nou retourn isi, e la nou annan Electoral Officer, Msye Bennett Accouche. Msye Bennett, bonswar. E mon konnen i en travay ki'n vreman dir ziska ler. E parey selman nou dir la, prezan travay pe konmanse. Si ou pou kapab dir nou, la, depi stasyon ouver e ziska la stasyon fermen, ki mannyer bann keksoz in pase? Stasyon ouver 7h30, apre ti sort out en pti zafer. Bon. 7h30, sa ve dir, par egzanp, nou 7h30 aswar fermen. Fermen prezan, donn en letan bann dimoun deplase en pti pe, aranz lasal, sa ve dir 8h30 la prezan, nou konmans konte. Prezan, selman ler nou fermen 7h30 ki nou fer, nou ferm lasal deza laba, e sa ankor pe taliz bann keksoz, e bann zofisye, bann polling agent, ek gard, nou akonpanny ballot box, sorti dan stasyon B, vin dan main station. Sa ve dir la tou ballot boxes ki dan main station, counting station i la. Sa ve dir 8h30, nou lock laport. Zis bann dimoun ki sipoze la, bann counting agent ki pou la. Sa ve dir lezot dimoun. OK. Alor, si mon Nou demann en leskiz pour kalite son ki nou pe gannyen. En pe pli tar, nou a retourn kot stasyon vote Au Cap. Dan 26 stasyon vote, 20 in ouver an retar e sis in ouver a ler. Se sef zofisye eleksyon, Manuela Amesbury, ki'n dir sa letan i ti pe donn en dernyen mizazour sa lazournen vote ozordi. Ver 5er apremidi, avek stasyon avek plis dimoun ki'n vote, ti stasyon dan distrik Pointe Larue avek 82.2%, e Anse Royale i distrik avek mwens dimoun ki'n vote avek 65.1%. Madanm Amesbury i dir ki lazournen in deroul ase byen. Pli tar ki stasyon in ouver, i 8h44. E sa ti Grand Anse Mahé, baze lo zot lalis ki zot ti annan. La, letan mon pe koz avek ou, i annan nou Electoral Officer pour National House, ki li in mont Praslin. E dernyen fwa mon ti koz avek li, i ti Baie Sainte Anne, Grand Anse. E la i pe fer le neseser pour li al Baie Sainte Anne, apre pour li mont Inner Islands, pour li al delivre bann ballot ki'n ganny cast dan special station, e osi lazournen ozordi from National House. E an prensip, it's a busy day, me selman prosedir pe marse. E anliny avek en pti pe bann fason fer dan lazournen, eski biro Komisyon Eleksyon in resevwar okenn konplent, keksoz ki zot in bezwen al adrese personnelman dan bann diferan stasyon vote? Wi, nou'n ganny diferan konplent, me bann electoral officers at station level, zot in deal avek zot menm. E an term konplent an deor stasyon, nou complaint officer ki baze isi, ziska ler eleksyon in konmanse, in rikord, mon pe dir ou depi premye zour eleksyon, in rikord 26 konplent an total. E lamazorite konplent ki'n ganny rikorde, sa i annan pour fer avek electoral offences, sa lalis ki ganny trouve dan, sa figir ki mon pe donn ou i ziska 6 er diswar ozordi, i sa lalis offences ki ganny trouve dan Elections Act li menm. Ler ou pe dir bann legal offences, ki ou pe dir par sa? I par egzanp, dimoun pe fer kanpanny, dimoun obor stasyon, i par egzanp bann banners ki ankor anler, dimoun pe harass kanmarad, etcetera, etcetera. E la avek serten stasyon ki bezwen pouse pour ferm pli tar, etan done ki zot in ouver tar bomaten akoz sorting out, keler ki nou ekspekte rezilta dan bann distrik e osi rezilta prezidansyel? Parey nou'n pronons nou lekor lo la avan, ler stasyon i fermen, nou bann staff i bezwen pran 1 erdtan, 1 erdtan break. E apre sa 1 erdtan break, ler zot in fini, kot zot in fini donn notis tou bann azan, lakonte i konmanse. Me lalwa i osi fer provizyon pour recount. Savedir, nou, nou'n reviz nou prosedir konte ki nou ti fer 2020 avek lebi pour fer sir ki, wi, i pas byen, me selman i al en pti pe pli vit pour fasilit louvraz bann travayer dan stasyon e osi bann dimoun ki pe obzerve. Me selman i an deor nou kontrol. Akoz bann azan, bann parti politik i annan drwa endepandan, zot annan drwa demann en recount. So, i pa pou fasil pour nou pronons nou lekor, me nou, nou pe fer en louvraz entern pour nou konmans prepar nou bann lenvitasyon, pour nou konmans donn dimoun en ler tentative. Me selman, menm si nou dir ou sa ler, apre nou pou keep zot updated, pour dir zot si nou bezwen pouse pour fer li pli tar. Dan Anse Mahé dan apremidi, ti napa bokou dimoun dan laliny e dimoun ti pe vin antant. Dan ver 3 er apremidi, ler nou lekip ti retourn kot stasyon vote Anse Boileau, ti napa laliny e dimoun ti pe vin vote ant ant. Prosesis vote ti pe al ase vit, ziska 3 er apremidi, i annan 2379 voter ki'n egzers zot drwa sivik, e sa dan 3456 voter ki annan lo rezis dan sa distrik. Vedir ki 68 poursan voter in fini vote. Mon tre satisfe, akoz nou pou arive ki mon'n diminyen laliny, e sa gro konzesyon i nepli egziste. Menm serten laliny, napa ditou voter, mon bann travayer pe en sort of relax mode. Okenn dimoun ki'n ganny okenn difikilte pour vote? Wi, pa'n ganny difikilte as such. Prensipalman se ki enn zot non pa lo lalis. E apre ki mon'n kestyonnen dimoun, i dir ou li pa'n al verifye son non, i pa'n anrezistre. Apre nou war enn de dimoun ki zot non pa Anse Boileau, zot dan lot distrik, e nou bezwen anvoy zot dan lot distrik. Dorothy Pierre ek Jamala Telemaque i de dimoun ki vot dan distrik Anse Boileau. Zot swete ki apre rezilta, dimoun i reste kalm. Mon ti a swete ki tou dimoun ti a reste anpe. Tou keksoz i pas dan lape, dan linite. Apre nou tou nou byen kanmarad, napa okenn problenm ki arive, okenn fase, okenn nanryen, ziska next eleksyon. Prosedir mwan in pase, pour mon fek arive, dan mon fek vini, e mon'n pas direk, mon pa'n espere, napa laliny, e mon'n fini vote, pa ni menm ni en segonn. Pour prosedir eleksyon, ler in fini, in gannyen, perdi, mon krwar nou tou nou bezwen pran li pozitiv. Napa okenn pour nou fer okenn soz ek kanmarad. Nou tou nou fini koumsa, i parey, gannyen ek perdan, non? Pareyman, Port Glaud ti napa bokou laliny e dimoun ti pe vote ant ant. Depi bomaten, keksoz in pas trankil. Savedir, tanzantan, i annan bann voter ki'n vini. Nou'n ganny vizit bann dirizan bann diferan parti. Mon krwar preski tou in pase, menm bann kandida vis prezidan. E keksoz in al smooth. E ziska prezan, letan nou'n gete, i annan 1437 voter dan 2101 ki'n vote. Sa i reprezant 65 poursan. Ziska prezan, mon annan sis dimoun ki'n pa'n kapab vote akoz zot non pa lo rezis voter. E sa i pour plizyer rezon. I annan ki pa'n anrezistre, I annan ki pa'n esper verifikasyon oubyen pa'n la, apre ti annan enn ki ti dan prizon. Annan dimoun ki annan difikilte pour vwar, en pti pe partially blind, me selman napa personn ki'n servi Braille dan nou stasyon. Tania Waro i en voter dan stasyon distrik Port Glaud. Parey 5 an pase, letan mon ti vin vote, mon ti vin vote a bann ler koumsa, mon konnen napa bokou dimoun, kan mon vini mon pas vitman, parey mon ti pase 5 an pase, kan mon vini mon pase, e parey mon dir, non, nou viv konman frer, konman ser, sa ki pe gannyen, i US, i LDS, i lezot bann lezot parti ki mete konman prezidan. Annou viv konman frer, konman ser, annou aksepte sa ki'n gannyen. Nou travay ansanm pour nou kontinyen nou pei travay, kontinyen byen. Grand Anse ti ankor annan detrwa dimoun ki ti dan laliny. Nou ava rapel ki stasyon ti ouver 8 er 44. Apre ki nou'n ouver kekfwa dan 2 zerdtan apre, nou laliny ti'n already konmans diminyen, malgre ki nou ti annan en laliny, nou ti annan en laliny, me selman bann dimoun ti pe kapab vote ase vit. Dapre nou rikord, ziska 5 er, nou annan nou 1890 dimoun ki'n vote isi. Sa i fer 71 poursan, me selman si nou pou get nou stasyon antye avek bann ballot ki nou ti gannyen from other stations, i fer nou 76 poursan ki'n fini vote. Kalas Ba i swete ki tou keksoz i deroul dan lape apre ki rezilta in anonse. Prosedir eleksyon ozordi in al vreman byen, vreman fantastik. Sapo pour sa bann dimoun ki'n organiz eleksyon. E mon swete ki whatever rezilta ki sorti, nou tou Seselwa, nou ava aksepte, nou ava viv dan lape, dan trankilite e dan larmoni, nou a retourn ankor back dan nou louvraz, nou a travay pour nou devlop nou pei. E nou demann en leskiz ki nou pa pou kapab retourn kot distrik Au Cap akoz sa problenm son pe persiste. Lo apremidi, nou lekip ki konpri Vitana Gabriel, Michelle Murray, Mike Rachel e Allen Boniface ti retourn ankor dan rezyon Les pour vwar ki mannyer keksoz ti pe ale. Lo apremidi, sitiasyon pa'n sanze dan rezyon Les, ankor bann laliny ti kourt e menm par rafal vid. Anse Aux Pins, ver 4 er apremidi, ti annan apepre en dizenn dimoun dan laliny ki ti pe espere pour egzers zot drwa. Nou ti osi vwar prezans kandida Lalyans Nouvo Sesel, Danny Sopha. Dapre zofisye responsab stasyon vote Anse Aux Pins, ver 4 er apremidi, wit bwat vote ti'n fini plen, e la 63 poursan bann voter ki'n anrezistre ti'n fini vote. Zis pour rapel ou ki i annan 3368 dimoun lo lalis vote Anse Aux Pins. Depi ler nou pe prepare, nou pe dir kekfwa by minwi, 1 er. Me selman you never know. Bon, pour mwan, nou bezwen les eleksyon fini net. Sa ki lavantaz, se ki sa voyaz nou annan en nouvo pozisyon ki apel the Voters Records Statistics. E headquarters i annan lekip statistics e nou, nou annan statistics. E sa bann form ki'n ganny fer, sa bann prosedir la, konmsi on the whole day, nou pe gete si nou pe tally, the whole day nou pe an kominikasyon pour gete si nou bann statistics i korek. So nou pe hope ki sa i ava ed nou taler ler nou pe konte. Cascade ver 4 er edmi apremidi, ti napa ditou dimoun ki ti pe espere pour vote. Anfet, ti napa en laliny, lendikasyon ki keksoz in deroul vit. Dapre zofisye responsab sa stasyon, Madanm Ramona Lawrence, ver sa ler, apepre 1800 dan sa 2871 voter ti'n fini vote. Laba Cascade, nou ti remark prezans kandida United Seychelles, Louisette Tambou, ek reprezantan serten bann lezot parti politik. Nou sipoze konmans konte ver 8 er, pour nou donn apre 1 er tan, plizoumwen, pour break, pour staff, e fer en pti pe avan zot konmans konte. Dan ki ler ou krwar zot pou fini konte bann premye rezilta? Anyway, nou pa kapab dir ki ler rezilta, selman nou konnen nou pe sey nou mye pour nou 8 er, pour nou konmans konte 8 er. Konpare avek Anse Aux Pins ek Cascade, Pointe Larue ver 5 er apremidi ti annan en pti laliny ki ti'n formen anba lavarang lekol primer. Stasyon vote Pointe Larue ti ouver 7 er 26 bomaten e 1700 a 1800 dan sa 2546 voter dan sa distrik ti'n fini egzers zot drwa. More or less, en moman ki'n busy from 7 er onwards. Apre dan 10 er in calm down en pti gin, apre in repran ankor. Konmsi up and down, up and down. La i ti'n calm down en kou pour apepre en demi erdtan. La i repran ankor. Nou'n ganny enn de dimoun ki'n vin, ki pa lo register. Zot ID pa lo register. E nou'n check avek headquarters, zot pa anrezistre, then i annan apepre kat. E i annan bann ki'n vin san ID, san okenn idantifikasyon, nou bezwen identify zot, fer affidavit. Apre nou'n ganny en bon pe incapacitated voters ki'n bezwen lasistans. En bon pe nou'n gannyen sa. Sa ti sitiasyon kot stasyon vote Au Cap ver 5h30 apremidi, napa okenn laliny e anndan selman trwa dimoun ki ti pe vote. Ver 5er apremidi, 2704 dimoun ti'n fini vote dan distrik Au Cap. Zis pour rapel ou ki Au Cap i dezyenm pli gran distrik elektoral apre Anse Etoile, avek 3732 voter, e i distrik rezyon Les ki annan set kandida, enn prezidansyel ek sis pour Lasanble Nasyonal. 2020, ou krwar toultan, at any one time, ou ti pe war en lot dimoun. Me la, tanzantan, ou war laliny konmsi, en kantite lokazyon kot ou pa war preske ditou dimoun. Me selman la, nou ankor 2, 3 erdtan avan 7er, nou pa konnen si taler en sel kou en ta dimoun pou vini. Akoz i annan dimoun i dir ou esper dernyen ler, kekfwa nou a ganny sans, me si tou dimoun vin ansanm, ou konnen. Sa fodre taler menm dan 7er nou gete pour nou kapab. Nou aprezan retourn dan distrik Grand Anse Mahé, kot stasyon i sipoze fermen dan ankor en dizenn minit, e nou zwenn Shirley. Wi, nou lekip i ankor isi kot stasyon vote Grand Anse Mahé, en stasyon kot i ankor ouver, parey nou'n dir, zot ankor ase bizi laswar. Ver 7er diswar koumsa, nou'n vwar kandida prezidansyel parti US, Dokter Patrick Herminie, ki'n vin fer en pti letour. E i ankor annan plizyer obzervater la, bann obzervater lokal, osi byen ki obzervater etranze. Avek mwan, Madanm Françoise May, ki zofisye elektoral ki responsab sa stasyon isi. Madanm May, ki mannyer ou lazournen travay, lazournen vote in ete isi Grand Anse Mahé? Nou konnen i en long lazournen pour zot, zot pa ankor fermen ziska prezan. Bon, nou lazournen in konmans en pti pe, mon pou dir, en pti pe hektik bomaten, akoz nou ti ouver 8h44, ki fer ki ler nou ti konmanse, nou ti annan en gran laliny, me selman nou ti kapab fer sa bann dimoun vote ase vit, ki fer ki nou lazournen actually in al byen, laliny in ale byen vit, e ver 11er midi koumsa nou ti napa bokou dimoun dan laliny, e ver 4er annefe nou ti preske napa laliny, dimoun ti pe vini ant, ant koumsa. Me selman parey zot konnen la nou ankor ouver, ziska 8h44 nou pou fermen, e 8h25 la nou'n ganny nou en voter, nou pa konnen si li dernyen, me selman nou'n ganny en madanm ki'n vin vote la, 8h25. Madanm May, zot in rankontre okenn difikilte, okenn lensidans pandan lazournen? I annan okenn dimoun ki'n raporte pour vote ki'n ale san vote? Wi, nou'n annan de trwa ka, bann dimoun ki'n raporte ki pa'n kapab vote, e zot pa'n kapab vote akoz zot non pa lo lalis, zot pa'n al fer bann prosedir anrezistre pour met zot non lo lalis. Me nou osi annan enn de dimoun ki'n vini ki nou'n bezwen fer afidavit akoz zot in fer bann sanzman non, ki zot pa'n fer le neseser ankor pour fer sa sanzman lo lalis voter, me selman zot in kapab vote. E la ki zot pou al fer? Konman zot ferm stasyon? Bon, konman nou ferm stasyon la 8h44, nou pe organize la, akoz ki nou pa tro busy, nou pe fer zis de stream, enn dan sak laklas travay pour le moman. So, lot nou lanmwatye staff pe dinen, ki fer ki konman nou fermen petet ankor dan en 9h10 par la, nou mazinen nou kapab konmans konte. Nou ava dir mersi Madanm May, nou konnen i bezwen al ferm son stasyon. Mon ti annan okenn pti mesaz ki ou ti le pas avek bann voter, bann dimoun Grand Anse, bann dimoun an zeneral ki pe esper rezilta tanto? Well, premyerman, mon ti ava kontan demann en leskiz lo lapar bomaten akoz nou ti ouver tar e ti annan bann dimoun ki ti'n konmans line up. Zot ti en pe fristre ki nou konpran, zot in vini granmaten. Me nou kontan, selman nou pa'n rankontre okenn difikilte avek zot dan laliny pour fer problenm. So, mon dir zot mersi pour sa e nou pa ankor fini, nou a gete ki mannyer lannwit i fini, letan nou donn rezilta. E nou a dir ou mersi, Madanm Mer, pour sa pti letan ki ou'n akord nou. Nou konnen ou tre fatige avek ou lekip. Nou swet zot bon kouraz pour larestan lasware. E mersi. E nou ava aprezan retourn studio Hermitage. Nou kontinyen avek nouvel. In annan en bon nonm partisipasyon voter dan eleksyon Lasanble Nasyonal ek prezidansyel ki'n fer ozordi, e dan rezyon santral ki kouver Roche Caiman, Les Mamelles, Plaisance ek Mont Fleuri. Dan serten stasyon, plis ki 80% in ganny anrezistre. Nou kontinyen avek nouvel. In annan en bon nonm partisipasyon voter dan eleksyon Lasanble Nasyonal ek prezidansyel ki'n fer ozordi, e dan rezyon santral ki kouver Roche Caiman, Les Mamelles, Plaisance ek Mont Fleuri. Dan serten stasyon, plis ki 80% in ganny anrezistre. Mont Fleuri, ki annan en popilasyon 2655 voter, par 6 er diswar, omwen 1957 dimoun ti'n fini vote. Zofisye eleksyon ki responsab sa stasyon vote, Nelson Didon, i dekrir mannyer prosesis eleksyon in ale dan apremidi. Nou dernyen konte, nou ti annan nou 1957 dimoun ki ti'n kas zot balot. Me selman i annan bann ki sorti lo special station ki'n antre, ti annan 115, i rod dan lanvlop. Apre nou ganny bann unused ballot ki'n vini la. Nou pa konnen ziska 7 er konbyen ki pou vini. Selman i look like dimoun i annan en pti pe pli mwens ki dernyen fwa. I annan de sirkonstans la ki dimoun in vin vote ki pa'n kapab? I pti git, i annan dimoun petet ki swa in marye or swa in divorse, i very few. Selman nou fer prosedir, si zot lo lalis, nou fer affidavit, nou fer dimoun idantifye zot. E nou fer prosedir. Selman pti git dimoun ki, kekfwa de, si zot pa lo lalis, or kekfwa i annan enn ki dan en lot distrik, nou proses zot dan lot distrik. Sa voyaz i vreman trankil, en. Napa okenn gran issue, trankil, dimoun in vote, napa gran laliny, apard bomaten, byensir, ou ganny en 200, 300 dimoun. E depi 9 er, nou trankil. Nou pa'n ganny bokou sa dimoun ki nou ti krwar pou vini, parey dernyen eleksyon 2020. Pour distrik Plaisance, kot eleksyon pe fer dan lekol primer Plaisance, anviron 2500 dimoun in vote dan en popilasyon 3256 voter. E letan nou azout bann ki ti'n vote lo bann special or other station, i fer nou anviron 2650 voter. An tou ki pe reprezant apepre 81% of lakantite dimoun ki'n anrezistre pour vote dan distrik Plaisance. Letan nou pe regarde, nou pa'n annan en gran lake. Pa vedir napa bokou dimoun ki'n vini, me selman lefe ki process in mars vit, ou pa vwar sa lakantite dimoun. Me letan ou pe regard ziska prezan, nou'n kouver 81%. Mon santi pour dir it's a good turnout pour nou, lo nou kote. I annan sirkonstans ki bann voter ki'n vini pa'n kapab vote? Nou'n annan vreman limite. Tou bann sirkonstans ki nou'n gannyen, nou'n ganny trwa ka kot bann dimoun pa'n lo rezis voter, e ladan de first time voters ki zot pa'n al anrezistre, e en lot osi ki pa'n zanmen anrezistre. Nou'n annan enn ki ti krwar i Plaisance, dan distrik Plaisance, me unfortunately ti dan distrik Inner Island. E by the time in arive pour li vote, dapre 5 er koumsa, i vreman difisil pour li annan en opsyon pour li al kapab ariv La Digue, so in perdi en loportinite pour li kapab vote. Distrik Les Mamelles i annan en popilasyon 2286 voter. Zofisye eleksyon ki responsab sa stasyon vote, Justin Mathiot, i dir i annan en pe konfizyon parmi bann voter kote zot ti sipoze ale. Unfortunately, problenm ki nou rankontre se boner dan lazournen, ti annan dimoun ti pe konfiz Roche Caiman, Plaisance avek isi Les Mamelles. Nou ganny plizyer ka ki dimoun vin isi, zot pa konnen ki bor si Roche Caiman, nou get, nou pas zot, zot Roche Caiman swa Plaisance. Zot pa konnen ki bor. Wi, ti annan problenm avek sa, ou konpran. E osi nou ganny, annan dimoun, mon konnen annan de dimoun pa'n kapab vote, zot non pa lo lalis. OK? Ki mon konnen master register pa ladan, pa'n kapab vote. E unfortunately, half an hour ago, nou ganny en problenm ek en madanm out of control, in sou. Andan fer bann dezord, pe zoure avek mwan. E ler pour li al kas son balot, i pe lev anler, fer bann zafer, pe zoure. E mon pran papye ek li, mon fer gard met li deor. Ensidan, dan last minute konmsi. Tou lazournen antye, keksoz in al byen, en sel kou, en dimoun in fer en dezord. So, la nou choice, bezwen pans ba lot keksoz, konman spor. E dan Santral 1, nou lekip ti pas kot stasyon distrik Mont Buxton, Bel Air e St Louis bomaten. Sa bann stasyon ti ouver ase boner e tou ti ferm ver 7 er diswar. Se ver 7 er diswar ki stasyon in konmans fermen, apre ki tou prosedir in swiv e ti napa okenn lezot dimoun dan zanmirant. Stasyon Bel Air ki'n fini 7 er egzakteman, i annan 1886 dan 2305 ki'n vote. Dan stasyon Mont Buxton, zis 2195 dan 2905 ki ti'n vote. E stasyon St Louis, a 7 er 9, zis 2104 dimoun ki'n vote dan 2572. Zis pour fer rapel en pe sitiasyon dan sa trwa stasyon vote bomaten. Kot stasyon vote pour bann zabitan distrik Mont Buxton ki ti kot lekol La Crisse English River ver 9 er edmi, ti napa en gran kantite dimoun dan laliny e ti pe bouz ase vitman. I annan 2905 dimoun ki anrezistre lo lalis pour vote e dan sa letan zis pros 400 dimoun ki'n vote. I annan bann dimoun ki mwen kapab, nou pe asiste zot. The only thing se ki bann dimoun pe kontinyelman vin antre ek zot telefonn, ek zot sak. E sa i fer en lenkonvenyans pour nou. Akoz nou bezwen take care of zot sak, be nou pa kapab pran risk akoz si keksoz i perdi apre pou le blanm nou, non? Kot stasyon vote lekol primer Bel Eau, ver 10 er bomaten, ti napa preski personn dan laliny, bann zabitan Bel Air ti pe vin par rafal. An tou dan sa distrik, i annan 2305 zabitan ki'n anrezistre pour vote. Parmi sa sif, trwa ladan in partaz zot leksperyans vote sa lannen. Mon'n deside vin sa ler akoz mon'n dir kekfwa i pa pou busy, laliny pou vid, be erezman ler mon'n vini ti napa okenn laliny, mon'n antre in flow. Ok. Petet eski ou satisfe ki mannyer prosedir in ale en pe? Yes, in al byen. Everything was good. Prosedir in ale, tou keksoz in mars byen, in flow byen normal, e sa bann dimoun eksplik nou exactly koman keksoz pou pase. E nou'n ale, nou'n fer li byen. Petet akoz ou deside vin sa ler pour vote? Well, konmsi laliny in diminye en pe. Apre napa gro soley, letan i kalm. Ekspekte tou fwa pou pas en pe, pa napa bokou dimoun, ou konpran? Apre prosesis mon la ase vit, akoz napa en kantite dimoun pour nou tarde en ta letan dan laliny. E stasyon vote St Louis li, ki kot lekol segonder Belonie, sa stasyon in ouver ase boner, kot 7 er 5 dimoun in konmans vote. E ler nou lekip ti ariv laba, anviron 10 er edmi, laliny ti ase kourt. Zofisye elektoral pour sa stasyon, Georgie Robert, ki i son premye fwa dan sa louvraz, i dekrir son leksperyans ziska prezan. Nou'n ganny zis en konplent from en polling agent, kot in dir nou ki annan en polling agent ki ti pe koze anndan, me sa nou'n fini sort out. Apard sa, keksoz pe al tre byen. Zis bomaten ti annan en komosyon deor, kot dimoun, ou konnen dimoun i vin 5 er bomaten, ler i dir ou 6 er bomaten deor ti'n fini plen. Prezan zot pe sante, vwala, prezan sa nou'n bezwen sort out. Nou'n met en lape ek zot. So, apre sa, zot in konpran, keksoz in mars tre byen. E vote dan rezyon Nor i montre ki anviron 900 dimoun ki ti lo lalis voter pa'n vote. Zofisye eleksyon ti donn sa detay ver 6 er edmi la aswar. Nou lekip ti retourn dan Nor tar apremidi pour vwar ki mannyer prosesis eleksyon in kontinyen. Ver 6 er diswar, laliny kot stasyon vote Bel Ombre in bokou diminye konpare avek bomaten. Nou'n osi pas kot stasyon vote Beau Vallon, kot sitiasyon ti parey, avek mwens dimoun ki pe espere dan laliny. Zofisye eleksyon pour distrik Beau Vallon, Errol Chetty, in dir ki ziska prezan, partisipasyon bann voter in reste pli ba ki total nonm voter ki'n anrezistre dan sa distrik. Bomaten ler stasyon ti ouver, parey zot ti apersevwar, ti annan bokou dimoun ki ti'n turn up, nou ti annan en good crowd, mon kapab dir. Me apre laliny, pa ganny bokou dimoun ki ti pe turn up pour vote. So, mon ti'n anvoy bann mesaz avek bann, kontakte bann dimoun medya pour sey met bann post out there pour ankouraz dimoun Beau Vallon pour desann. Apre dimoun in vin en pe rafale, selman nou pa'n tro ganny en bon turnout, mon kapab dir. Actually la ziska 6 er, i annan 2610 dimoun ki'n vote pour Beau Vallon. An total, nou annan 3514 dimoun lo lalis. Turnout li menm li in rafale. Ennler ler bann voter ti pe vini, ti pe walk through, mon kapab dir. Apre ti annan ennler bann rafal tan dimoun, in al koumsa en pe. Wi, apre nou annan bann dimoun ki'n vini, zot bann dokiman pa annord. Swa zot in marye, prezan zot pa'n fer sa bann updates kot biro eleksyon. Mon krwar i enportan ki going forward zot al sort out zot bann dokiman, met li annord. Bann stasyon vote dan rezyon Nor in ekspekte pran en pe pli tar ki 7 er diswar akoz sa retar ki zot ti rankontre bomaten kan ti'n ler pour ouver. Lasosyasyon Drwa Lenformasyon e Demokrasi, ARID, in felisit tou voter pour zot partisipasyon aktiv dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Dan rapor inisyal e lenformasyon ki bann obzervater in kolekte lo Mahé, Praslin e La Digue, ARID i soulinyen ki in obzerv en o nivo langazman e partisipasyon de lapar bann voter. Dan en kominike, ARID in obzerve ki annan en retar 50 poursan kot louvertir bann stasyon vote e in osi annan lenkonsistans dan bann prosedir louvertir kot bann stasyon vote. ARID in osi dir ki annan en mank konsistans pour ed bann voter ki bezwen lasistans. Touzour dapre ARID, in annan kanpanny ki'n fer ozordi, zour prensipal eleksyon, la in donn legzanp en post lo louvertir proze lakaz lo paz Facebook Property Management Corporation, PMC, e in osi raporte ki in annan posters ek billboards ki ti vizib 100 met avek serten stasyon vote. ARID in dir ki pou pibliy son rapor preliminer dan 48 erdtan apre lanons ofisyel bann rezilta eleksyon prezidansyel e parlmanter. E ozordi i zour prensipal kot dimoun in vote pour swazir zot prezidan e reprezantan dan Lasanble Nasyonal. Pour eleksyon prezidansyel, elektora ti annan swa ant wit kandida, kat sorti dan bann parti politik e kat kandida endepandan. Premye pour vote ti kandida Seychelles People National Movement, SPNM, Robert Moumou, dan distrik Glacis. Msye Moumou ti vot ver 8 er en kar, zis apre ki stasyon ti'n ouver. Kandida parti Seychelles United Movement, SUM, Marco Francis, li ti al vote ver 8 er 35 dan distrik Baie Lazare. Lot kandida prezidansyel ti kandida endepandan Kisna Louise, i ti vot dan distrik Port Glaud en pti pe apre 9 er bomaten. Dokter Patrick Herminie, kandida prezidansyel United Seychelles, ti vot Rivière Anglaise, li osi zis en pti pe apre 9 er bomaten. Kandida prezidansyel Lalyans Nouvo Sesel, Alain St Ange, in osi vote bomaten dan distrik Les Mamelles, sa ti ver 10 er edmi. Lot kandida prezidansyel ki'n osi vot dan distrik Les Mamelles i Charles De Clarisse, en kandida endepandan, i ti vote ver 11 er bomaten. Kandida endepandan Ralph Volcere ti vot dan distrik Au Cap zis en pti pe apre 11 er bomaten. Wityenm kandida, kandida Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Wavel Ramkalawan, li i ti vot apremidi ver 3 er en kar dan distrik Saint Louis. aksepte rezilta sa eleksyon, sa prosesis lademokrasi i reste kalm e dan lape. Sa i mesaz ki sa wit kandida pour eleksyon prezidansyel in eksprimen apre ki zot in vote. Sa i Robert Moumou, Marco Francis, Kisnan Louise, Dokter Patrick Herminie, Alain St Ange, Charles de Clarisse, Ralph Volcere e Prezidan Wavel Ramkalawan. Nou reste Sesel, nou pe senpleman desid lo nou, lekel ki ansarz nou bann resours, lekel ki diriz nou pei, e nou reste Sesel, nou reste Seselwa, e lavi pou kontinyen. I annan prosedir demokratik, i annan prosedir legal, si sistenm, si keksoz pa'n mars byen, mon krwar i annan sistenm an plas pour ale, pour konteste, ou kapab al lakour pour sort out bann issue. So mon krwar Seselwa, pe enport desizyon ki pran plas tanto, nou reste frer ek ser, nou reste dan kalm, e les sistenm rezoud son bann problenm si i annan, e ki lavi i kontinyen, ki Sesel i kontinyelman al an avan. Well, mwan, mon mesaz apre eleksyon, nou tou nou bezwen realize sa i en demokrasi, proses demokrasi, e nou bezwen aksepte larezilta. So, mwan, mon pe dir, the winner, nou pou congratulate the winner, me selman osi the winner i bezwen be humble, pa vin win avek en arogansite pour maltret son oponan. Son oponan, bann dimoun osi ki'n perdi, zot osi zot bezwen aksepte e congratulate the winner. Demen nou bezwen kontinyen travay pour en Sesel. Toultan mon dir dimoun, nou annan en Sesel, en pei, e nou bezwen fer sir ki pei i avans devan. E pour sa arive, nou tou nou bezwen travay ansanm. Mesaz ki mon ava dir zot, zot pou bezwen viv ek zot desizyon. Byensir, si zot siport zot kandida, sa i ava zot desizyon, me selman mesaz mon dir zot lape, lanmour, respe, pour fer sir ki prosperite, akoz finalman, ler nou fer nou swa, nou swa i bezwen pour nou lekor, anmenmtan pour lepep Seselwa an zeneral, e ki mon krwar zot in priye, akoz Sesel i en pei beni, savedir zot in bezwen rod lagras ek Bondye pour fer sir ki sa desizyon i bon. Mon krwar ki nou tou nou bezwen reste kalm, ekout rezilta, e mon swete ki tou dimoun i ava aksepte rezilta, unless ki annan bann keksoz ki endik rigging. Me pour le moman, ki mon'n war la bomaten, tou keksoz i ok. Sel lensidan trakasyan, se sa ki'n arive Zedi. E nou espere ki lapolis ava konplet son lanket pour konnen egzakteman ki mannyer sa in arive. Me sinon, anvoy le 27. Ozordi nou tou dan pei, nou menm grander. Napa ki pli o ki kanmarad. En fwa ki nou'n fer sa devwar, lot misyon se ki nou respekte swa ki Seselwa i fer. Ozordi i kler, sa popilasyon Seselwa ki pou desann pou vote dan lazournen, pou kas zot vot, zot pou fer sa ki zot, zot santi meyer pour zot, pour zot fanmir e pour zot pei. E se sa, mwan, de la, mon bezwen ankouraz tou dimoun. Rezilta pou sorti granmaten. Annou respekte rezilta. Annou viv avek sa, akoz apre eleksyon, demen maten, nou tou nou retourn en pep, konman en Seselwa. E mon mesaz se ki nou reste dan lape, dan larmoni, menm pandan sa moman eleksyon, e ki lepep Seselwa i a fer son desizyon, e nou bezwen nou tou respekte desizyon ki ganny fer. E fodre espere ki tou keksoz i pas dan latransparans e dan lazistis. Mesaz i senp. Mon pe dir bann siporter, ler zot fini vote, rantre dan lakour, ale al relax, esper rezilta. Fodre nou fer sa dan lape, dan linite, dan lespri travay ansanm. Akoz ler eleksyon in fini, nou pou bezwen kontinyen viv ansanm, travay ansanm, e fodre ozordi nou viv linite pour nou kapab viv linite a lavenir. Alor, mon demann tou dimoun, pe enport ki parti politik, ki kouler ou ete, pour vote, relax, take it easy, esper rezilta, e apre a selebre. Sa ki fodre nou fer. Mon ava dir avek tou dimoun, nou'n fer en eleksyon, pou annan en rezilta, pou annan en ganyan avek en perdan. Alors nou, annou zis reste kalm, annou respekte sa prosesis, e sa ki gannyen i ava selebre, e sa ki perdi, i pa vedir ki zot, zot in perdi konmsi zot bezwen al kasyet zot. Annou pran li konman en prosesis dan lademokrasi. E letan nou kapab respekte rezilta, nou kapab viv, kontinyen viv nou lavi, sa i ava montre ki pou dir vreman nou demokrasi pe kontinyen grandi. Avek mazorite bann stasyon vote ki'n preski dir fini fermen, bokou i enpasyan pour konn rezilta sa eleksyon. Zisteman, nou lekip ti ganny pwennvi detrwa dimoun lo rezilta sa eleksyon. Tanto mon dormi, anmezir mon dormi, mon televizyon i on, ler mon tann i kriy lasasen, mon leve mon gete. Koumsa mon fer mwan. Mon pa pou asize konmsi mon veye ziska 3 er, 2 er bomaten, mon pa ladan sa mwan. Mon pou dormi touzour, ler mon tann i gou lo telefonn, lo televizyon, la mon alert mon lekor. Konpran? Koumsa mon fer mwan. Tou kou mon fer koumsa mwan. En pti mesaz pour bann dimoun, sa ki gannyen, sa ki perdi, en pti mesaz pour zot. Sa ki gannyen, i bon menm, i gou. Sa ki perdi, aksepte. Reste byen dan lape. Se ta ki dan lakour, asize trankil. Nou gete ki mannyer lazournen i deroule. I annan perdi gannyen, nou bezwen aksepte. Sa ki gannyen, sa ki perdi tou. Nou reste nou kalm. Nou tou nou imen, nou tou nou Seselwa. Nou pa lager antre nou. Nou reste nou trankil. Nou kontinyen nou travay parey labitid. Back to en lazournen dan lakour, enn de, pandan lazournen parey labitid, enn de pti keksoz pour mwan, mon profit sa letan lib la, mon fer. At the same time, keep up to date from time to time, whatever pe ganny pase lo SBC, pour nou konnen ki mannyer pe ale, ki mannyer pe deroule, get dan bann lezot distrik ki zot pe montre and so on. And then, towards the end, mon krwar tou dimoun pou esper pour sa, ler sa final tanto, hopefully, zot kapab fer tou keksoz avan minwi, ki zot wrap li up la, Sanmdi menm. Or petet, si keksoz pa mars koumsa, then petet lo granmaten, demen bomaten. Selman definitivman, mon krwar tou dimoun i kirye la to know the results. Mon dir sa ki gannyen i kontan, sa ki perdi osi kontan, reste dan lape, pa fer okenn dezord. Sel keksoz mon anvi dir, ler i donn rezilta eleksyon, nou viv byen, napa okenn lager, okenn keksoz, tou keksoz organiz byen, napa okenn lager, nou amiz byen, se tou. Mesaz se ki nou respekte nenport ki rezilta ki donnen, e definitivman bezwen en ganyan, e nou kontinyen viv, nou tou nou Seselwa, demen nou pou kontinyen zwenn e travay dan linite, dan lape, e ki Bondye beni Sesel. At the end of the day, demen i kapab en keksoz ki nou pa konnen lekel, me selman at the end of the day, apre nou tou nou pou rezwenn kanmarad, alor sa nou fer li dan lape, normal, yeah. Annou reste byen. Apre vot, nou kontinyen viv nou lavi. Nou tou nou travay pour nou ganny nou dipen. Napa personn ki donn nou nanryen, me selman nou pran en desizyon pour nou vin vote, me selman annou flow ek lavi. Annou reste byen ini, top part, nou ale. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in fer rapel lartik 106(2)(b) dan Konstitisyon Sesel, ki presize letan Lasanble i ganny dizoud. Dapre sa lartik, Lasanble pou otomatikman dizoud lannmen apre rezilta eleksyon in ganny deklare. In fer sa rapel avek bi donn plis leklersisman lo mannyer Lasanble pou fonksyonnen dapre Konstitisyon, sirtou konsernan son dizolisyon. Konstitisyon anba lartik 106 i prevwar de fason ki Lasanble i ganny disoud. Enn, se 5 an apre dat ki sa Lasanble in ganny elekte. Me dezyenm, si eleksyon i fer avan son full 5 an, la e la sa ki Konstitisyon i dir: "The National Assembly shall stand dissolved where a general election is held before the period of 5 years referred to in clause 1, on the day next following the declaration of the results of the election." Donk, sa ki nou pe prevwar, eleksyon i fer le 27, si i mars parey in marse toultan, rezilta i deklare le 28, alor le 29, Lasanble i stand dissolved. Savedir dernyen zour ki sa Lasanble i egziste, se le 28. Konstitisyon i osi adres serten lezot posibilite pour disoud Lasanble. Me avek fixed term elections, kot dat eleksyon in ganny fikse dapre Konstitisyon anba dernyen lamannman Konstitisyon ki ti ganny pase, nou ekspekte pour dir lezot sitiasyon kot Lasanble i a dissolve son lekor, oubyen kot Prezidan i a dissolve Lasanble, i a vin zis dan bann ka eksepsyonnel ki regilyerman sa ki mon'n site la, se lafason ki Lasanble pou terminen. E apre lentervansyon Speaker Mancienne, Klerk Lasanble, Tanya Isaac, ti donn plis detay lo bann prosedir apre eleksyon. I ti eksplike ki arive apre ki rezilta in ganny pibliye dan Gazette. Prezidan, baze lo lartik Konstitisyon, i kapab prezan summon Lasanble pour li vini pour son premye meeting. E letan zot ganny summon pour zot premye meeting, Lasanble i donn dat osi tou ki sipoze convene, e osi donn ler. So Lasanble sa zour i vini, e la kot bann manm zot pran zot oath of allegiance, e pandan sa menm sitting, i annan eleksyon Speaker, Deputy Speaker, eleksyon bann leaders dan Lasanble. Dan sa ka parey, Konstitisyon i dir ou Prezidan ki summon Lasanble. Savedir, i pa dir ou si President-elect, si the incumbent President, se Prezidan ki'n la, ki'n swear in deza, li ki summon Lasanble. Menm si en lot Prezidan ki ganny elekte, sa ki Prezidan at that time, li ki summon Lasanble. Letan ki, parey mon'n dir, bann non ganny pibliye, lo kote Lasanble, National Assembly Service, i pa pour en moman ki bann manm ki'n deza ganny apwente konman bann manm Lasanble, ki zot pou idle, zot pou napa nanryen pour zot fer. Lasanble in deza prevwar en induction program pour zot, e sa i en moman kot nou oryant zot lo zot bann rol ki zot annan pour fer konman bann manm Lasanble, pour fer sir pour dir letan zot pe konmans zot travay, zot deza annan sa konfidans, akoz zot konnen kwa ki zot sipoze fer konman bann manm. So, nou deza annan en induction program ki nou'n prepare pour zot, e i sipoze pran en semenn. E nou deza enkli osi bann diferan lorganizasyon ki annan en lyen avek Lasanble pour zot kapab zot osi vin bann fasilitater dan sa induction. So bann manm pa pou napa nanryen pour fer, nou pou annan detrwa keksoz pour nou kapab involve zot ladan, pour ki zot busy antretan ki bann lezot prosedir i ganny fer. Bann voter lo Praslin in apresye ki zot pa'n bezwen esper bokou letan dan laliny kot sa de stasyon vote. Lo kote Grand Anse Praslin, stasyon in ferm zis 7 er diswar, tandis ki Baie Ste Anne, lefet ki i ti ouver 7 er 17 bomaten, i ti bezwen fermen 7 er 17 laswar. Pour fer sir ki stasyon vote i ouver pour egzakteman 12 erdtan, stasyon vote Baie Ste Anne Praslin ti fermen 7 er 17 aswar. Letan 7 er ti pe sonnen, dimoun ti ankor pe vin kot sa stasyon. E menm si larantre ti'n fini fermen, i ti ankor annan dimoun andan ki ti pe espere pour vote. Me i annan ki depi 4 er bomaten ti'n fini arive pour ki zot, zot fini boner. Ziska 6 er diswar, 2472 voter lo sa lalis 3585 dimoun ti'n fini vote. Nou ti koz avek zofisye ansarz sa stasyon, Merta Nuzis, 7 er edmi la aswar. Bomaten nou ouver nou 7 er 17, akoz nou ti annan calling ki nou ti bezwen ganny fer e nou ganny lalis en pe an retar. Se pour sa rezon ki nou met nou en pti pe retar pour nou kapab fer nou stasyon ouver 7 er parey i ti sipoze. E vi ki nou ouver 7 er, nou ouver 7 er 17, alors nou bezwen ferm 7 er 17 pour nou fer sir ki nou donn dimoun zot drwa parey ki i devret ete. Parey ou pe war, nou pa ankor fini avek dimoun dan laliny pour vote. E i kapab annan dimoun ankor, nou ankor annan dimoun ki la pour zot vote, me selman parey ou konnen pour dir nou annan dimoun ki'n vot dan stasyon spesyal Zedi, e nou annan dimoun osi ki'n vot dan National House Mahé. Taler from that ki nou pou konnen ki kantite dimoun ki'n egzers zot drwa. Laliny bomaten ti ariv ziska kot laplenn obor lekol primer Baie Ste Anne. Bann dimoun ti pe antre andan par group 10. Pli lazournen ti ale, zofisye eleksyon ti fer bann voter debout dan en gran lasal an atandan zot tour. Sa in ede avek soley ki defwa ti pe tap for ek lapli ki ti pe menase pour tonbe. Parmi sa bann ki ti'n vini, ti Madanm Evangeline Joubert ki pour son 102 an i ankor ase for pour deplase. Mon'n byen pase, malgre en pti pe tar, me selman mon'n byen pase ziska prezan. Ler mon'n antann, mon res byen vitman. Napa retar avek mwan. Zis retar nou ganny ler nou ti asize deor pour espere, laliny plen, ou bezwen espere, ou bezwen en kantite dimoun, ou pa kapab pas premye. E la mon'n fini prezan, mon kontan pour al dan lakour, akoz la in demann mwan alonze la. Apard serten fristrasyon akoz bann dimoun pa ti pe konpran akoz zot pa pe ganny lese antre andan ler 7 er bomaten ti'n sonnen, ti napa gran problenm. Selman serten konsern ki bann dimoun ki pe depan lo lezot pour deplase ti annan. Dimoun ki malad, vye dimoun, napa en landrwa pour asize pour esper son transpor ler i vini. La parey mwan, mon pa kapab debout. Me kot mon pou monte pour mon asize? Ou konpran? Mon pa kontan ditou. Me zot pa'n met okenn nanryen pour mwan, pour dimoun asiz ladan, zot ti merit mete, madanm, ou konpran? Pour mon laz, mon lipye pa ti ganny ta, pa kapab debout ta. Bon, mwan ler mon'n ariv la, mon war tou keksoz in byen organize, mon'n ariv la 10 er, 10 er kar. Dan 5 minit nou'n fini pase, nou'n vote. Vreman vit e byen organize. E dimoun pe byen konport zot tou. Stasyon vote Grand Anse Praslin ti enn ki, dek ki 7 er ti sonnen, bann zofisye eleksyon ti annan tou sa ki zot ti bezwen pour ouver stasyon. I ti annan en ventenn dimoun ki ti'n fini arive. I annan 2931 non lo lalis voter sa distrik. Menm si dimoun in vin par rafal, letan 5 er ti'n sonnen, 2041 dimoun ti'n fini vote. An zeneral, mon kapab dir keksoz in deroul byen isi Grand Anse Praslin. Parey mon kekfwa fer, mon'n fer resorti bomaten, 7 er, zis 7 er nou ti ouver baro, dimoun in antre. Initially, akoz ti annan bokou dimoun deor, lake ti en pti pe long, me selman ti annan en pe dimoun dan laliny. Me apre, letan in ariv dan 8 er edmi, lake in vin diminye, dan 9 er, dimoun in vini, konman dimoun pe vini, zot pe antre, zot pe vote, keksoz in pas ase fasil. Menm apremidi, parfwa, zot dir mwan akoz bis, letan i annan serten dimoun i vin dan bis, ou war en pti group dimoun i vini. Lefet ki pa bokou dimoun ki ti pe vin anmenmtan, bann voter ki ti la ti apresye zot pa'n bezwen esper bokou letan dan laliny. In al tre byen, byen organize. 7 er kan in ouver, ti annan laliny nou deor e tre vit. In diviz an de, in al tre, tre vit, ya. Well, mon war li normal, keksoz in pas byen, e vitman tou. Mon en pti pe surprise, move vit. Laliny pa ti tro long, mon'n vin en pe bomaten, mon krwar dan 6 er edmi. Laliny in ale byen normal. Well, mon war tou keksoz i pas normal, nou pli vit ki 5 an pase, mon war pour dir kot i ale la, nou pou kontinyen bouze koumsa, wi, wi, wi. Si nou kontinyen, akoz ki arive, zot fer met telefonn, bann zafer laba, lot mont, lot bann keksoz personnel, e mon war i vreman bon. In annan plizyer kandida sa eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki'n pas kot sa de stasyon lo Praslin. Sa in enkli Prezidan Wavel Ramkalawan, Msye Alain St Ange ek Patrick Herminie. Dan rezyon santral, apre ki bann stasyon vote in fermen, enn nou bann lekip in pas partou pour get en pe lanbyans kot la napa bokou mouvman, ouswa bann group siporter bann diferan parti politik. Annou swiv en pe. Preski partou kot nou lekip in pase, i napa gran keksoz, eksepte bann mouvman toulezour. E la, parey lo kote Roche Caiman, dan rezyon Kosovo, i ankor keksoz in ase trankil. E osi kot Maison du Peuple, napa gran mouvman pour le moman. E apre sa, li kot Arpent Vert i ete Mont Fleuri, laba i annan en gro lekran ki mete kot taler bann siporter pou kapab swiv rezilta pli tar dan lannwit ki pou ganny anonse. E an kitan laba nou lekip, nou'n fer letour en pti pe lo kote pou al Anse Etoile. Laba osi, stasyon vote ti'n fini fermen ler nou lekip i pas laba. E ankor, i osi lo semen, preski dan tou pti kwen, ti napa gran mouvman ouswa bann regroupman pour le moman. Apre sa, nou mazinen plis bann selebrasyon, bann mouvman par bann siporter dan bann diferan kwen Mahé ouswa lo bann zil, i pou vin en pti pe pli tar, letan ki zot pou'n konn bann rezilta final. E se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten nouvel pour tanto, enn ki'n ase long. Mersi pour swiv nou bilten. Donk, en pti moman, zot kapab swiv Meteo. E kontinyen swiv SBC1 pour ganny bann mizazour e rezilta pandan lannwit. E apartir 10 er edmi tanto, nou progranm, nou pou annan en progranm lo eleksyon pour konmanse, e sa pou konmanse touzour lo SBC1. Pas en sware agreab, an pe e dan larmoni, e parey mon'n dir, kontinyen vey SBC. Bonswar.